Sari kaham jottono tini tewi sanang buskango ang wak bahan songi phunuknai hingke o wak bahan songnani bagui ang oro nahaka omo hingke ke haching bai risum hingke bo risum alada nahaka hingke omo ke alu hingke omo ke swtui moso hingke tei jira hingke oro nahaka obo long nahaka hingke obo darchini nahaka obo elachi hingke obo tomato kisarai nahaka obo tejpata omo pyaj hingke tabok omo swkang gura khlai nahagrana. Wak bahan no ke ang swkang berene marinate khai tonkha mosla rok bang rui sapului hingke tabuk thok tungkha tabuk elachi char pasta rwgwai sinai hingke darchini hingke tei long pyaj rwkha o pyaj baja wngwi kotak kotak wngkha ang tei oimo mosla rwnai pyaj baja wngkha situng tabuk buko mosla rwi sinai pyaj baja wngkha. Oro moto mosla bang ekloge sekuli rikha hingke tabok tomato kainka thamri rwsinai hingke tejpata hingke risum asta bo kainka thamri rwnai tabok som chamus kaisa rwnai o marinate khai puro bisa rwkha aboni tabok chamus kaisa bara rwdiya. Bono tabok hor kom khe kisa mosla no baja ma khaigrana bele hor bram bram khura khangke mosla khamui thango tolao hingke tabuk iko mosla baji wngbaikha tabuk horo mangso khijon sinai hingke tabuk srapsa 10 minute moton kholobui tongranai tabuk 15-20 minute kholobui tongmani pore hor kom khe tonwi kholobui tongmani pore iko tabuk asukjora munkha hingke tabuk tai srapsa tai 10 minute moton kholobui tongrana taisa tabuk 10 minute tongmani pore taisa iko tabuk putini mangkha ekdom kran wngkha kakhe hingke tabuk putini sinai tabuk iko kari ui mangkha tabuk gorom mosla rwi sinai gorom mosla rwi jeba hingke baikha ani wak bahan songmani jodi no sadagi tongbaikha hingke like share tei subscribe khlaibai jadi hambai.